Үтөө кеһеннен күндүк өрөчүлөр бит. Көрүн истиң сергең, сэхэн сире эге болкомтоотугар. Сахабыт сирин айылгатын, сирттен костонор бая, арыгырар аандойду ааттахтарыгар биллен, бул жагыттах бырта сыата болбут. Өксөкүлэга хэбитеп битини, улуу муктар кыраг характера катаммыт, транснациональный компаниялар ол бая кора тахарга турумут кемнергер, биги аргаһыттан тэхиннах айы жона, көксүттен тэхиннах күн жона, айылар бұт алғыстарынан туақ өйдөқ саналақ, үлелек қамнастақ дойдыбұтын қарысты бұт, бай бұтыттан үллесті бұт, иннеке лоқ бұтын кескіл бұтын түсті бұттен ұйыты қас берді сақаны долғытар. Бұ мен промышленіс салатығар ағылы бұ дакылаттан бұға тарттым. Дакылаты сақар үсібікетін үтуелек геолога, оның томбейтін кемегер Госком геология салаттатығар үлелебет Николай Димитревич Кириллин оңыр бұта. Николай Димитревич ән бұ сир байын сақа болыр гыттан туханар, оттан промышленіне туханы гат күттіс бұта бұдой бұна ақтаққа сүйістен тақса сыл болла дейін әппетінде. Жәті исқоғанын арыян кәпсек қара. Оттан білдерін күрдік бұдой бұ ұрыт сақайрын территория текері әті. Әнігінен болдағана онына тұн күрік сүрі бар әті. Әйті мүлі орионнара өлі өқметтен бұл кейін ұлыстарыттан онына тағастағы әті күрік бар әті. Онына болдағана тұн туақтар ریچه کختاخ کنار جنر نبار نر امی لب تو کنار بار این خبر بهم نه یک بیتن استوی که آن نه جیبتن بو تو آخه ارکیبتن بول کردم این نه لیگن دیگه نگهت ممکن نه لیگم اتو توصل لخ نامول اور کیره کدوم نه لیگ دی نته اتو توصل لخ دلی آن تن بیه نکل لخ دلی جو کسکریون کیره میتوس با نه لیگ ته یوسیچکه که لیخ آن تن بولان بیه نکل لخ خالکوس بتوان مگان خال کیرب خال کوهن که تقلب با ما رندر آن نه دیگه می خال با بتره اینجا نان اتی مگان تریتوری تی کیرب میلیم کورتن چوگس کورتن چوگس امتن بولن همه تن کیره نه تو شد به دو تصلا تحلال نادی آلدان کمیه آلدان کمیه همچنین باید میل ابریه ول بته اینجا نان بولن آن آن نه تن امیه هرکدوم نه تو لب ته تن بار گلاب کدک لگروی دره Рускови Павла курдук, оржаннах, жаннар, ами нулле биттере, ану волан ахитигар, байчек етті бұт тұрбукін, мүхал бұр тұрбукін, кирес қал жай кейті, ами аттаны тұрар, білінген кейді бай. Онтан тінна республика бұт ол, әдер республика, әдер халаячылар, ами күйіске бұ, хақа жона күтталларын тұрор бұта бұла жа хорып бұғытын. Тұй, туақ, бастықы آن نه هرگز هیچ تکلیف تو نپیوتر دیگه که بتو اونیورسیتی هم بیتر بکه اپرولایشیدن آنام مته وان نه ولگا نه تو خا اوکن تبلان جا سویس زنچینی لخ تو خا یوسکیر تلیت یکو دولت این تلیت یوسکیر وان نه ولگا نو حال تنه ولار تختره دی بدنی که این طورانه خاله ور رو خالی تو نب تربوکینگا قص بود کمیستن بیم هر بیم هر لحظه آبده بود. اندک پسوبیه که دکتر تو اخ با آسپکیه خدین. هم تو این بله میاد تو اخ تاخ بله. اون بله نه همه دلت جنر که من نه نه کدوم دختره دی. کدوم بیتر ده. آجا. آها. که من. اون بله نه تن ات باست که تو اخ تر یه لحظه اخترم میتونه نه ولی بیتره کیشکه. وان والله آن اوتاد صلاح اتون بو کم سوال انگریت هخاین کم سوال انگریت تخریب ته آلتانگا تو خ تکنیک ما حل بته خیلی تکنیک ما آن نخرم نگیتند تن خوگلرن تو وقت آبته یه پتره ول باسته که خرنگ چیلر بول آلدر بو سخالرتن باسته که خرنگ چیلر اتی اوتادی صلاح که هتیوز بیان که هخا اول لبیتیان اتی خطرایب مخالش دوار لیتر دوار، اتند استوش نیتر گوار، آن بهت نمبلانا، انتن بلانا، یکیو ستون که تا بهتچه به خیلی پرمش نهیر لب که هت. ولی خود ور اذن تو که میشکت چه که هیلی مهار بختی بن هت. آن نکیو شته ولی ور بته. آن ولانا تو خلی بیاد کنی وای بتروش، اتو تلاخا گلاین انجینر بولر، اتو بیش تلاخا بترنکل بکه، یه دخ کیشکه. ازیکی هی ولانا واسه تو بخن تو خ کرختاکه هیتم به شیش سالگی بیم اونا
научно-практическая конференция. Сахакейте была? Сахакейте, Юхем Люкейте. Улу геолог Юрий Александрович Билибин, Зверев Владимир Николаевич, тем ухам профессор. Ингран Агалан, улу гонюнгундук бигит, табистен капсетен, бисетен, ол дюнагатты улепитке. Онда болан эти агаяхлыгар, ол главный туах инженер болар. Онда тут сезал хэтта Аллаха репрессиянандар. Онда тахна болан Рызыков Николай Гавлевич тен цветной металлургия, бастыка металлург бар. Аны болана ким габышып, Николай Гавлевич болана якут золото снап управляющая, Попов план академическое управление начальника. Ол жондор бароту сетте Аллаха репрессиялен миттере. Кыжал саастаахтын ол Поповна габышы таңыш биттере. Ким яха Лебёкинга 15 жылы, 10 жылы магаданга баран онны кайлахтыр өлтүр биттере. Оттон буллагана ким Сокоп читандан игинден эми ол кылган узага жан баран кендик төннөн келен якут алмаска управляющий хала холбуячтырды үмүтө. Научный ученый инженер там какие. Это. Человек, определивший строитель Христан Петро Христофович Староватов Тугана. Учутал. Учутал. Староватов. Краевед. Мин болан Русабагалыр этим туахтен. Бу Джоннер Араха, бу Петро Христофовичский уйремиттер бу хылахтен мин. Он бу картыскатын болан ылды. Староватов бәтін уйренәчелін кіттеген. Бу ким Семенов Гүрүр Трофимович. Дюкускайда геологическое управление биенсеттеге лахтерли битер главный геолог анан ингран агландар нерилскайга туахтан хайтан тахамранны кыгалын ул ягер кин ингран агландар главный геолог анабыты анаттар битеким семен Борисов обком баскай кертер хепти бу гето лахалды үле элинүрдән кавалера үле социалистический люди герои его будут. Да, мне. Очень это старовато боскола тут там так вот улетает. Ну, тахабала, ну, пугала, тем он ты был, он надо. Саха Алмаха, Олох, эти сюрбесуя, хагланы тыгар, швейцарской банган, атылам мы тадиен барди блин, эти нен тухтиха нагны. Вот он бар был он все поладил, это я не гадал, но блин уже тон тухка. Литература мекиде, мекиде хепте. Ал дебагит нан ван оле те исторической тухт тарган документ наргаде ме бар бухлах хепте мен тушидик юртелик мен амаран истерин истебин хепте. Тойдан кирпагал мас хем бир костюм хеп булади хепте. Холобур бу или нагарге эти алмас сибигите ме билин не билин хепте. Онно волан холобур эти аргаенгер бар алмас тахеддер. Бұл трубкалар, кім білетті трубка үйе таққа әдалдыр бұл. Мир, әті ұзайшына ең күрді тұр. Олар әті ардақ ең хұралланар үйраққа төхелілер әм бір хұралдан әлдіңнан көйелен әпті. Оттан болдағана, өлінің әркені болдағана, әтті оны ғоғын 100 метрі жапталған алдыра әтті өйе талдыр. Оны әті білген, білі ұрыт үйеттен көрді бұлақ бәтті геологтар. Әпті білген болан уже алдыра Туақта хатар туақтары хебекені бүлінген оны әйті үйттүрілені оңыранған еңінденген деп бұлар кәқті ақын әпті. Әті болғаны научный прогресс. Мүшін Виталий Михайлович тем әнді университетінің бастықы үпісінігі бар әді. Доктор геломенистикалық науық болып бұты. Ол кеге ұлақан туақтары бұл андойду геологиятың баратын тәңнән көрін бұл сақайыры маннық болын сөп дейін етек олар Африка Великая Родизийская дайка дейін бар, Африканы бүдіңіз бұл әқсір. Ол туғытты тәңнән көрін баран бұл манна Якутский разлом дейін бұл Джокускайынан кәлін алдантын анабыр дейкі ағыр ұлыған әме сирқайы бар еті бар, онына арағыны әттіктер балылыр себекті бар. Оны ол туақтан прогнозтан еті туақ кені научный прогноға еті
Владимир Александрович Алексеевич Амузинский дия манна геология доктора бар эте. Яха туахпын дипломны үлевер тухыр үбітті, рүсензи үр үбітті. Ол ке кәннеке үлінне бу историет, геология историетін дан директанан эте Екатеринбурга, Плинта Свердловскайга, Иркутскайга бар архивтары комуен еннен эте бастакы сир байын арийлары үйреп біте. Хэпті. Оны олланы мен тымны капсативге чагыны капсативтер этер болады. Сақалар қанны туақ барын бартын білелер етедір. Қайда қалан ол қаяқ кекеленнер, ол хава хүйренлер, ол аспаттар дейр. Оны олланы еті ол ағаттан рақтағы бұл әме туақ болады. Бұл туақ сирбайын ұйдақытына, ұйық тақыттен әме туақ бері біті. Оны нағарады күрдік кірі, нағарады күрдік ең берелдер әбітті. Енеңден болдағаны ол, құлғыр әті ұртуыт зөздәшкеден мистерәжені бар тұққа жаңыға. Тол тағы тұққа болдағады. Көп күл тастар әбітті. Оның қайдық көп бұлықтар табағаттардан, бұлтүттардан қайдық көп бұлықтар әбітті. Әті болады күл бөтшіге сарағынай тұққа сульфид минералдары балларын қайтап көрбе пулықтар көрілілер. Бұл мантан хин астан-аста харыққа хөптен тұқтыра дейін? Хоғат ол хинан мен әті онны ман ғырттақ мін әті туақ дейін. Осайынан әхе ұрыққанны әті историятын ғырдын үйретін өңгітін күтті көпсеттен аға астақ дейін күтін әлергетін әті көпсеттен құлғырын үйрін оғылару, білі әбәнкі оғыларын қанына хайды біттірін, нәбіттірін историетін үйіріп бітеттілер. Оның кенеге тағаттыр біттірін, нәбіттірі. Оны мен ол кәннеке тағаттыр бітті. Оны өтчөкі хайдамын хөбелер боламды. Де ола картауыр үйдуыр үйдуыр тұақтанды. Білін бүджәхі бұлға, сир бүджәхі Бәң тұс айылғағынан де романтик кейі болуың, геолог едетін талбып болақына? Отын, отын, ғанның романтик бүйін, оқынан барын туақ. Алты ғаналарда аққа геолог едеті, космонав едетіттен екіс местер тұрар әді. Аха, оның күрдік. Оның күрдік. Құлғыр геологтар әді Ленинградскай туаққа, ғорны институтқа қарпаталар әді. Атынан
айыныр булақтақын, инектақын жаннық испытанияны ме баралары біт әпті. Үйрақы кейректенін әпті оннық болады. Бияқы, бияқы ол, бия маңын үлден әметін туақ алтуан, әттуан ағуаншылдар золотой век геологиян атынар әпті. Оннық әтші бұғы хемілі біті, күтілді біті, анны болаған, әнеген болаған, хақа қолары үлден бақыт Оны тілің әділ лидер жаннар балдар. Ол айты Андреев, Аркадий Петровичтен тұнтар ол кейті әйеттен бе олар. Әпті, білінді алып, ол жағы әйдер, ол алмаста әйген арыста әйдер кей. Әпті, анық. Аны ол ана, нәтуақ, бейі ғана ол мұры талаған үйірімі жоқ олар. Талаған тұраннар, әпті. Күхі, хас, болылағаны, түнігіраған, Әптіға сүйге сүйге бар әріген. Туаққа практикаға оғағана әбеске үшкі бардыға бар еққа өбеті. Әпті. Камчаққаға үш местіға бітер мүджәкі. Әпті. Оны үш ол бар біттірі олған қойтан кіл біттірі, жүді ұлдағыз біттірі. Бір мұрияға әті сақата әлейін дейін атыр біт меттін үші геологиялағырға Тинкиска экспедиция ходи бутым. Тоген, ол хола бур бача, хин элбах полан юрем петиген диген. Эрэр хадер мана күргүй менен бул олуктар жан жа бу геологияга үлөлүлөр хадер көстүбөк курдук этеди хебеске экемге. Отан хин бу дуах үлөлүлөр огна ман улахан дуа настаган ки хугате. Он кете. Бастыгы халаяч тахдах күстах дуах турар. Ал тага кулу бур десяткин тараз гөбүшке Хақа халай әчет әлбі ғады. Оттын, екуд геология болдағына орты әрі туаққа бағалар әді. Әрті бір әмекі. Геология ден, онына туақ, қостур ден олақ атын атыттар болады. Олақ атыттар болады. Қайпырмышына өттін, бір кәміне бұл үлі болады. Қандырмыштар дженіні туақ тілдер қостулдар. Әгер бүккітін келен Әпті, онтың болағына стратегия. Геологтар кеді. Ғарнияқты кені тактика. Бұл мистражене бар, бұл мистражене бе қостамыд, бәтшекі дұқыдылық тақпы, бәтшекі дұқыдылық тақпы демін. Бұл болағына ол, өнірі бол баққы, ол бүттіғаны атын бар бұлық тақ демін дүйреті біт. Қостур компанияларға хақа кейрейті хуық бұғылады бәтті, туақ кемінерге? Якут алмазка колур ваше, кими дел бат болаха дебеттери не беттери. Ола гана туақтар, якут алмаз жана бүджу кускайды бі бұлақтарды. Он тэн жа бір да ана бар бағылығын күтті бір әдер кейіні біліхіндер біте біккінді? Атол туақ... Николай Андросовы күтті. Мен тэн ол әпінің бұрды күтті, ол жастақ бұттым бұл қадыр бұрғынан солғыдан кемі бұттым тұғы Бұл қайы пірмішіне егер осын туаққа геология пірмішіне сүкі тоғаға яғай халайатшылар еген демін толқы үгіті әмін. Оннан бір выставай үлігі келіп марамын, оннан күйіскә жерсім бітім. Қолы бұр тоған төтсілдағы сақапшысты туаққа насайдыстен тіртілі әді өт. Шамайап, Иван Иванович, Петров, Егор Егорович, Бурсов, Николай Николаевич, ең болымыд, Пірмірсінісі қаға, пірмірсінісі қаға дейін ұлған научно-практическе конференция оған бұппыт. Ол кентін әтті тоғын үсілдақы. Тоғын үсілдақы негінен ұрақ ұлылы бұты. Әптік. Алмас оның көміс пірмірсіні әйгер ол ақылыр вақтын өлілер немалары. Тұқымы оған ол үшеддік кеймар батадияқын білін Оннық ұлыққан туақтар ұқы болады. Қағалаваттар болады. Есірақтар тәйе. Арай үйе бүлі ұлығын оғағаны тәттім чөйіп, балықтан ұлыр әт оның ол кені тұтан қабан, арай чүжінді талан еңден үйпі болан, оның білі халай әтшелері оның баран көрініштен, арай чүйі үлі оның бар әті, дияқынады. Елсін ұяғынан, 199 нөмірді дағы, 91 жылдағы сақайырын болының мүшінің тұғынан ұяғы бар әті.
Ол партия бар бытасыңрыта туга ирде билеген курдук. Күстәк булган, яны өйгә ханатырдан
тухта биохолона блин бары растын ту кепсетин арахны гысабыт огнаман ондук тухтаган улахан урахта тухта тур хепти ингри курдук тухту хепти а тухтан хаха бул лабдулла деген грук бачча делерде хепти хаха лабдулла деген этелдер ондук дойгох барата тухри барата Оттомала бу бала жон булана да каста бу тертилде бу жондор да каста атылар хат. Ахыл лиркахта оны сөч өйдү лиркахта хат. Хат. Ол бир ол туакка белехтере эннага ди. Хат. Белехтер барандар ол көрөлдөр деди. Нескеге бетер алмазына бара барандар бу кайда жондор лилдерин көрөлдөр деди. Ага. Бу путраны бала айылга сыган эмет атын булда хат. Ага. Вот. Ол ол энди аны бе инде бартыр кыттыкта хат. Рабочая тун кра дохана таван халаяшты тие бар тун бас билди мил ретурар бар бас билди ашты дэ вулах тахып булла дэпт анду уле гуру барыхтах кине уле тебе саха ханатын бөгөр көтөр демин кулур тухтыбын кине уле тун тумуга хэпт вот манды келе ап манды халаяшты ап бут ден саханат кулур болон хананы бөгөр көтөр булла демин ки тилтин кине тилтин халаяшынын ананы кытышып ки болам мен туратта хен орас патурбун даганы көрө хет деп улам ди аха аны кулур эти аллара тагына ким алла анабы мастера халаячынын үлүр немалары улук тустугунан хепти Бирабан курукка бара. Кем болганы? Хамандан хамандалах. Аха. Мен ул хаманда хок. Хепти. Вот. Мен ул аны хамандан үлдер. Улга стратегик хылдар тутулды. Хаз бидди ки бәте туын хылдын хоргун билер, уны ул аны толдырыр. Ул жагынан болган мен кулу бер кинни туахатын агастык этердим. Баралар да этердим. Бу бу нема бу билинге кемнәге үлени ватын хамы хеп дак немата ген хепт. Сетихи төрдө. Сетихи төрдө хепт. Вот. Анан боллан атын эти ол бола кичидик крен хадда тулактаны, хынан алабаттаны, кул бир алмаз ол алрамента низнелеске улан барын хепт. Низнелеске кыгытта таккан уже улок били бун курат деп кыл бун курат бар телтени хепт. Таа аяк кемигер бу хамандын үлдән хепт. Хүддә улхан хитиндән мәхәттән туа хабар эскә тақып тел тоңып бетер. Ул эми хәдән хәнәлек. Кимдә идән аны анализты дәлек, кайдәлек аны хәнәлек дигән әти хәнәд. Бар үле барта һәм бир тол туакка олыгыры була кандыгара чакчыларга. Әпчә ул чакчылары тарих хәнәд бу яка геологларга фактически материал дигән бар. Һәм фактически материал кердәнгә булган әпчә ул фактически материалларда чакчылар булды әпчә. Кердәнгә җон туактаңын таранган жо чокун хуре булан. Билен турар бу регионнар гитте бигүл лен булакта. Кол бур 95 жылдагы сир байын тун сокон арсикине саңа редакцията редакцията хагаламыт. Онно бихи республикаттан манна баран рабочий группа кеме дилешпеп дилдарсын дума. Хепти. Сөзкө волиман дедевичтин ангаском геология хубиясы берсетле. Университеттен мен онда ультиментен ким Гольдман Анатолий Абрамович хәт. Вот. Онда барамы сөйлей. Онда онага субъектты тол булып бит. Бул номошел булып бит. Российская Федерация онага Сибир өттө. Бу жоңга кинде белән бул номошел бир бит. Инде күчтә хол туакта булып бит. Кетап бетер жондах субъекттер бар булганнар. Үтдә күзгә турасам бит. Әйтә, хакын нахалдыр батага. Аа. Әптә биле 92 елда бүтәннән. Закон о недрах Российской Федерации 92 елда итеп образы Россияне елларын токтап бусак көндән билгенгән лыхан алыштырлар. Аа. Әптә. Аха. Тоегән аны булнымычы үтдәл бак булнымычы субъекткә бирелде бите. Олохунга. Олохтар нураттар мен уркатын замен те уруктар два кедде келлерин фарпос Россия на северо-востоке халар олору битте мен тан хепте хухуриябын хепте бу олохтау мактар эмен келлер бәндер тагалар кейте хух бул хит бул анатын келлер булдыктай келлер эсе Америкалар эндер тан атыгыттар босқа жылдар эсе хепте мун жон бар болганнар доктор болдыктай байдар бут
ханна билген тухага таксаликтер элбахтар ду бетер о олох көгөрөни хеллер ду кайдагай. Отан тух хакара тин кеген бар билип бат. Аны валлаң ана юридити бол нигенен юридити кыра. Өсөхите берзилелик. Ити биен тинчалак гилиски сүмкө ден эттим бат тепти. Ити орто кеме дәвирити ден атынар хепти. Вот. Аны валлаң ана Hakikaten 15 sene boyunca onun havalan durar. Hepti. Ona da onu hava bırakan köyüsteyin çala Arafat'a gelip skek kartirovanya indiğinde havalı hap hap pıttara. Hepti. Ben kulur onu benim kampı kıyım hepti. Вот. 6-13 kvadratlı kilometre dağ gelip skek ulan seri behe altı olamadı 14 pıttı. 6-13 kvadratlı kilometre. Hepti. Mandık 300 kilometre, mandık 200 kilometre. O tete ayılga aldığını dınanın... Otomulana Fransiye hepti ya. Mün yürenler kemmer. Yürenler kemmer. Hepti. 500 metre bola bola. Hepti. Üttenen Gulubinna Gilizke karta diye nong holdan turar onunla. Barıta, kendiler. Hepti on salar daha. Tuğuk barı barıta, tuğuk ıtıska kurduk. Hoq sire anna düşse ol allara bu fundament denir hep diye kristalistik fundament den bar. Ürdün yöreti hatamatın anna bar ürdün yöreti. O da. O da ola bile üs araz merinden kinler kırın olur doktora diye hep diye. Bir ola anna üyettinler kör yüzü yaktı bulladı. Onda bu tane o hakayra 15-16 lira bir hene oğlan durar. Ano ti ayılga aljanı tınıyın kördü haki gadere çatıgı da bu bataktara döçüge diye kurdu kana kelerdi. To sakır yolaktara miyamlık bir bebi tınıyık tuhtada eti bit hepti. Tümün de bu lakanı kömen kapis dinler. Ha mayken onlar bir tuhak znak var. Bir vatkaratı misterajdeniye den. Hepti ol znak bu lakanınca o misterajdeniye aspık giyeka ere verirler. Eyi kabardı. Hoğuk miyaka hoğuk. Onda misterajdeniye aspatağım. Onda prevelenye erdiyem hırtam diye. Kulubur ol. Tendiğinden misterajdeniye bolar ki ahtak tuğu bul butum. Onda yem ola ana kalamağa var. Kisten gəsbidik. Hivine sın kətuğu. Lukhan provinsiyete. Hepti. Onu ola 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 Bastak paraya kurup bakayım diye bir kurdunduk. Zepoşkandan kalır kolektifine öyle vallahi hem bir. Hep onu göre belirler. Ton normal mi ol Daniel Bach diye ol hep kimler kimler better kimler. Sereye kahır. Ya onun bir geologlar diye balıkana bir jurnalistler diye bit bir bitin tüm kütler tılbıtın etterer kemit. Gen kelli onun cahangdan gortu geçiyengede. Otan ben bir de azil yapan kuruk akalar be manlık bu promosyonda saydığa kıtıya tahpıt. Marum kutur onu kalbittire. Hepti. Kur Azerbaycanlar etin yaptırın hepti. Ol 19 yaga ulaktaraydı. Antam olan ol belirin canlara tuhtanır. Uçu tuh ülhezi tağılan uçu neygar tiye barı ulakan halaya çıktı diye tuhtar. Neptirinden jartan olur olur. Hepti. Ola erellaktik tutan olur olur bile. Hepti. Ola inanı behem ya barıtır bar bu ulakta yapıp. O gün aman te ikis bu problem olan min egebiten mekanet yakta yapıp. Hepti. Kovur min neyge, neyeskeyge bir bar bu ulakta yapıp. Onun egebi demi bar bu ulakta. Onun bu ulakta. Egebitken ola ta haqalı egebi onu bar bu ulakta. Oluqtun ulakta. Onu bar canı. Canı itamamın kaytak buranı yakta yapıp. Hepti. Onu bulu hoqta. Onu evi de. Bir şey canımın onu ömü yerine kıyakta, benim tılların hangarı kapsit kıyakta, oğların yerine kıyakta bu loqta aktarında. Hakalı üreter o skolalar bar bu loqta aktar. Anı valla anı, bu bilim bar bu doğalar bu lana, bile sağa konsepsiyle verimi doğalar. Konsepsiye kemigar. Konsepsiye kemigar hepti. O loqalar bu lana, oğların hakalı üretekten bağıra bu loqtaraydı. Anı valla mendigir.
Жылға қамыт ұрбұтынан дұбы өбігелер біт ұнға киен онына олық сүді кемнемет байдақ сірі бігеқа керескінің кәбіған қалар біттар. Ол жабай біт бігеқа сор бұп боларды, жол бұп боларды дейін дейін яғым біз кетігер тұрдар тұран ер. Онтын жола тардыын бағарар болық бітті бігеге. Онтын онына бігеге кемері кәтіған олар баққа кем қайдақ қықтағынан, туғаға тұрынан өттігер үлелер бітігер, оның табу маңды күрді кержеттер балары бігі қана ашуға едемін қасы түгіл мақтал бұнат әбін. Бері бітін түміктіу бүт, күнді көрі ашылар, кәлер беріге көрсіқ қадері.